Minu nimi on Ain Söödor ja tänane lindistamine, mida korraldab Eesti Kultuuripärandi Klubi, toimub Vana-Andese kirikus. Ja tänane kuupäev on märts 14, 2002. Minu ülesandeks on intervjueerida arhitekt Elmar Tambõldu, kes on väga pikka ja huvitavat elu elanud. Ma tahtsin alguses küsida sinu vanemate kohta, aga nüüd ma näen, et proua Pant on huvitatud sinu vanavanematest. Kas sul on midagi nende kohta ütelda või on sul midagi meeles? Minu vanavanemad, kes elasid Hiiumaal ja esimeseks võiks kohe märkida, et mulle on räägitud, et vana ema oli 66 aastane, kui tema pojad, minu onud, teda esimest korda Tallinnasse kutsusid. Et päris põline Hiiumaa rahvas. Vana isa oli olnud vallavanem kunagi. Huvitav kombel, et ma mäletan vana isa talus, Peeter Mihkli talus Vakku külas, oli millegipärast veel tsaari pilt söögilaua taga. Ma ei tea, kas ta oli õppinud tõsiseks seaduse austajaks või milleks see pilt. Muidu nad olid talumehed, suur talu oli kunagi antud, jutt käib nii, et ridalast tulnud esivanemale Putkaste mõisa paruni poolt hea viinavabriku ehitamise eest, aga neid jutte ma ei ole kontrollinud. Aga igatahes see neilde suguve saa päris kodu on kuskilt läänemalt ridalast Hiiumaalt maale mindud inimeste kaudu. Aga kas need olid nüüd isa poolt, vanaisa ja vanaema? Isa poolt, jah. Ja ema poolt? Ema poolt vanavanemad. On väga huvitav, et minu emapoolne vana ema oli ühe suure suguvõsa nii-öelda osa Türide pere. Mitmed vana ema õed olid mitmes külas. Vana isa oli üksik inimene huvitav kombel. Tema nimi oli Vällik ja oli isegi üks Välliku küla kunagi olnud Käinalahe ääres. Mis hiljem muudeti ümber sugulasi, kuskilt ei kuulnud, et oleks, ei ole kuulnud. Ja on sul mõned mälestused isiklikust kokkusattumisest, kas käisite kalal või einal või midagi? Vana isa, tähendab isapoolse vana isa talus, me elasime lühikest aega neilde majade vahetamise ajal. Ma olin siis vist 6-7 aastane. No siis ma sörkisin vanaisa kannul seal. Muidu mul palju kokkupuuteid ei ole, sest 14-aastaselt ma läksin juba linna kooli. Ja ühte võiks öelda, et sõja ajal, kui sakslased tulid Hiiumaale, venelased olid kauem Hiiumaal kui mandril, saared olid veel vallutamata, siis suri isa. Mina olin Tallinnas Käinakiriku kirikukelli löödi minu vanaisale. Need olid viimased kellalöögid, sest sakslaste sissetulekul tulistati Käinakirik põlema ja kirik põles maha. Mida ma tean, on see, et sinu isa ja ema elasid Peterburis ja said seal viimase rongiga põgenema Eestisse revolutsiooni ootel või eel. Aga ma küsin ennem, kas see tsaari pilt oli Nikolai või misuke tsaar see oli? Aleksander? Ei oska ütelda. Ei oska ütelda. Ja küll. Lähme siis tagasi. Isa ja ema elasid Peterburis. Nad elasid lühikest aega. Minu vanaisa talus oli vist kaks last, kui ma ei eksi. Ja
poisid, kui nad ikka saisid 16, siis läksid linna. Linn oli Hiiumaal, tähendas Tallinnat. Püüti õnne otsida seal ja isa hakkas äritsema ja leidis, et Peterburis või Petrograd, mis igatahes ta siis oli, et seal olid soodsamad tingimused. Ja kui ta siis oli ennast juba hästi tulnud, siis tuli ka kodumaale Hiiumaale sõitma, võttis voorimehe Kärdla sadamast ja tol oli siis uhke õlkkübar peas ja nii edasi. Jõudis Vaku külla, üks tüdruk võttis värava lahti, pani tüdrukule silma peale, õhtul saadi küla kiigel kokku. Tüdruk oli 16, isa oli 20. Räägiti nii, et tüdruk pani oma riided kasti ja läks Tallinnasse kaasa või siis juba Tallinnast edasi Peterburgi. Nii oli see kokkusaamine juhtunud. Mis äri su isa ajas? Ma ei tea, kas otsid õhta paremat nime, aga võib-olla eestikeelse öelda angeldaja. Ta oli ettevõtja mees ja ega kuna koolis ta peale kolme klassi ei olnud käinud venestamise ajal, siis õpeti eesti keel või vene keel ära. Ta oli klassi primus olnud. Iljem ta käis mingisugustes meremeeste koolis ja pootsmaniks oli õppinud, aga tol ajal ta lihtsalt ostis ja müüs, mis iganes oli vajalik. No jah küll, ja sina sündisid 3. augustil 1920 Hiiumaal Peetri Mihkli külas. Talus. Ja nii nad räägivad, et see olevat Peetri Mihkli talusaunas juhtunud. See oli üks vaheaeg, kus just vanemad olid tulnud Tallinnast Hiiumaale. Hiljem osteti talu ja seal väga lühikest ajad elati vanaisa talus. Vanaisa talu oli võrdlemisi suur, tähendab, see peahoone oli teiste taluehitustest lahku ehitatud ja maja otsa oli ehitatud nii-öelda suveruumid. Sest kõik need poisid, kui nad Tallinnast jälle tulid külla ja jaanipäeva ajal tuli perekond harilikult kokku, siis selleks olid need välissuve ruumid olema. Ja sellepärast Peetri Mihklil oli palju ruumi ja isa ja ema paargi korda enam oma maja muretsem või elamise muretsem edasid jälle vanaisa talus. Hiljem nad ehitasid ümber suure magasi aida käina Alevi lähedal. Ma mäletan, seal tegelikult mu esimest 7 aastat elu oli selles magaseaidas. Seal olid paksud seinad ja neist valged marle kardinad ees. Küll oli tore seal aknaaugus mängida. Õde oli must 2 aastat vanem. Eks ta mu seltsilene peamiselt oli. Veel oli huvitav kombele minu esimesed mänguseltsilased olid saksa soost. Ma isegi purssisin mõne sõna saksa keelt. Nad olid saeveski omanikud ja lapsed seal ja nendega oli siis tore ajaviide. Nad on mulle meeldis Sven ja Margareeta ja nii edasi. Ma nagu mäletan, et sa kolisid uude häärberisse 8-aastaselt. Kas see on? No siis isa ostis talu. Isa tahtis Tallinnasse tagasi minna. Ema tahtis talupidajaks hakata. Isa pidi järele anna. Osteti vabadusesõja autosuks antud kellelegi. Üks õmbes 2 asuniku talu suurune maalüb tükk Paemla mõisa otse pargi taga, maja taga, mis siis isa ehitas, ja kolisime sisse, kui ma 8-aastaseks just olin saanud.
See oli väga kena looduslikult ja seal see oli minu teismeliste aastate kodukoht siis. Nii et kuigi sa kavatsesid õppida agronoomiks ja käisid õpetajate seminaris, siis võib ütelda, et võibolla juba sellest äärberist hakkas tekima sügavam huvi arhitektuuri vastu või võibolla nendest paksudest seintest. See on huvitav, et isa, ma ei tea, miks ta nähtavasti talv õhtutel viitis aega nende näputööga. Tema isegi oli ehitanud väikese oreli või milleks ta kutsuti väikses formaadis. Ta ehitas ka maja mudeli ja ma mäletan seda, ma ikka vaatasin. Ma teadsin, et selline elukutse kui arhitekt eksisteerib. Aga kuna me talu oli natuke nii parema põllumaaga ja naabritelt hakati maad juurde ostma, siis minu arvamine oli, et minust tuleb nii-öelda pehmetuuli põllumees. Selleks oligi see. Ma tegin suvel väga tublisti talu tööd. Meil oli kombeks, et mitte koolis käijad poisid ei loe raamatut ja istu räästal. Meil oli kombeks, et me tegime kõvaste tööd, mõlemad õega. Ja sealt vist tuli see talutöö vastu huvi. Sa ütlesid, et te ostsite vabadussõja kangelasele antud maad. Kas su isa oli ka vabadussõjas? Ei, tema oli millegi pärast kõikidest sõdadest eemale jäänud. Kuidas ta seda tegi? Ta oli sobiv vanus, aga see talle sõjad ei meeldinud. Ma kardan, et see kandus ka mulle natuke üle. Ma küsin veel Hiiumaa kohta. Ma sain nii aru, et sinu nimi Tampõld on nagu ka sealt päritud. Oja, tähendab, vanaisa talu oli Pakukülas, aga Maevla mõis, Putkaste mõis ja Pakuküla muudustas kolmenurkse, kus läks külavahe tee. Ja seda nurka kolme tee risti kutsuti Tammepõllu nurgaks. Ja miks see Peetri Mihkli talu siis ei olnud Tammepõllu talu, aga perekonna nimi? Tuli Tampõld, muidugi paruni poolt vigaselt kirjutatud ühe emmiga, aga nii seda nime on kantud. Väga kahju peab kohe märkima, et teda Eestis selle pere kaudu ei eksisteeri enam, kuna kaks onu küüditati. Meie tulime venaga ära. Ja teist kahel onul ei olnud järeltulijad, nii et ühtegi Tampõldu meie Peetri Mihkli pere kaudu ei ela Eestis. Aga võibolla valib tulevikus? Võibolla nüüd, jah. Poeg? Ma kardan, ei. Vist praegu mitte. Su isa ehitas oreli, ta mängis teisi pillisid ka? Oja, meil isa oli musikaalne ja meil oli kodus koduorkester ja tegime külavahe lugusid ja huvitav kombel, et tal on isegi üks jutt sellest, kui nad Petrogradist või Peterborist oma rongiga tulid, siis tee oli, rauti oli lõhutud ja Jambõrgi kohal seal pidid terve öö ootama ja üks ka sõitja parun oli nad kutsunud oma mõise ja siis seal oli piller kaaritatud ja klaveriga või kirvega klaver lahti löödud ja äbematu jutt käib nii, et minu vanem õe päritolu on sellest ööst. Kas ta nii on, ma ei tea. Aga mis pilli sina mängisid? Mina mängisin kõike. Algul olid manduliinid ja klaveri. Algus oli kodust ja pärast mängisin viiulit kooli sümfooniorkestris seminaris. Kahjuks viiul jäi
kasti Tallinnasse ja ma ei ole peale selle proovinud. Minu vanemad käisid ka Tallinna õpetajate seminaris, aga võib-olla 10 aastat enne sind. Mind huvitab paar asja. Üks on see, et nemad olid väga mures täpse ja hea ja õige eesti keele rääkimise pärast. Kas sa usud, et see oli sealt õpetajate seminarist ka sinule? Sest ma olen märganud, sinu eesti keel on normaalsest palju parem. Aitäh! Üks asi, mis peaaegu mind seminarist läbi kukutas, oli minu eesti keele struktuuri probleem. Meie eesti keele õpetaja Ants Selmet oli äärmiselt nõudlik ja millegi pärast tema arvas, et minu lause ehitus ei olnud päris. Mul oli suur rõõm lugeda Saakpaku paksu raamatu viimase lehekülje peal, mis aastal see välja andati, ma ei mäleta. Ja isegi Saakpak ütles, et eesti keele lause ehitus struktuur ei ole veel päris paika läinud, nii et kui ma oleks seda teadnud, ma oleks Selmetile rääkinud. Õ-tähe sundis minu ema mind peegli ees ära õppima, sellepärast, et nimel on ju ka seda. Ma mäletan, et mul oli saarlasest klassivend ja tema nimi oli Tõkman ja ta kunagi ei saanud seda korralikult hääldada ja siis tal oli tekinud nagu mannerism, et ta tegi nagu näpuga liigutus, et see ei ole mitte kaks täppi, vaid nii et õ-tähega mul ei olnud raskuse ja see on huvitav, et ma leian läänlastel ja hiinlastel, saarlastel on probleem selle tähe välja ütlemisel. Ma ei saa aru, miks. Minul oli koolivend Lui Mölder, kes ütles küll õ-tähte, aga ta ütles ka näiteks, et pime öö. Ta tegi kõik ööd õõdeks. Vaata, minul on ikka põhjal olnud ja mu abikaasa teeb nalja sellega. Nii et seal on üks väike probleem. Emast ja keeleõpimisest rääkides sa nimetasid paar päeva tagasi, kui me juttu ajasime, et kui sa tahaksid oma poja lastele õpetada eesti keelt, siis see on suvetöö. Kas sa tõesti usud seda? Suvetöö tähendab mitme suvetöö. Minu tütre poeg, kes on praegu 19, räägib eesti keelt absoluutselt aksendita. Tütar, kes on 2 aastat noorem, ei tule sellega toime. Kahjuks poja naine on mitte eesti keelt rääkiv inimene, aga lapsed on veel 6 ja 4. Ma ei tea, kas ma sellega toime tulen. Aga minu poja, tähendab tütre poja, eesti keele sünd on suve majas. Kui nad olid vanaemaga koos, tähendab minu abikaasaga aega viitsid, kuna tema on ka elukutselt koolmeister olnud, kuigi pole kunagi seda ametit pidanud. Ei, kunagi oli vist 2 aastat ja sõja ajal. Seal oli laua ääres õhtune ajaviide, siis ei olnud veel suvemajas televisiooni nagu nüüd. Laua ääres oli kool. On neid, kes ei pane omale televisiooni suvemajadesse meelega. Mul on nüüd lapsed ja lapselapsed, kus sa pääsed. Nüüd sa nimetasid küüditamist juunis 1941. Mida sa sellest mäletad isiklikult? Ma mäletan, et ma sel ööl olin Kadrinas, Tallinnast idapool seal. Kui koolis leiti, meie õpetaja leidis, et mõned oskavad paremini laulda kui teised, siis ta palus 3-4 poissi meie koolist. Tol ajal oli see esimene venelaste aeg. Tombi klubi koori laulma. See klubi, ma ei tea, milleks teda, kes Tomp on või miks see klubi oli. Me poliitiliselt hoidsime ennast neutraalseks. Kutsuti Kadrinas laulupäeva pidama. Ja sõitsimegi rongiga sinna, olime öösel koolimajas ja läksime
järgmine hommik sinna laululavale ja mitte ühte inimest ei tulnud meid kuulama. Ja me imestasime, tegime paar proovilaulu ja siis tuli paar jalgrattaga noort meest ja ütles, et kas te ei tea siis, et öösel oli küüditamine. See oli esimest korda, kui ma kuulsin seda. Muidugi õhtul sõitsime Tallinnasse tagasi. Ja sinu sugulaste küüditamisest? Need kaks onu küüditati Hiiumaalt. Üks läks mobilisatsiooniga kaasa Tallinnast. Kolmas emavend küüditati Hiiumaalt. Ja emavend tuli tagasi, emavenna naine ka küüditati ja üks teise ema venna onu abikaasa küüditati. Nii et minu oma vanemad suutsid ennast varjata metsas loomadega mindi Heinama taha lõppu, kutsuti kassari sooks. Ja nad olid nimekirjas, aga nad jäid järele. Nii pea, kui teise Vene okkupatsiooni algas, nad tulid Tallinnasse. Nii et nad pääsid jällegi selle 49-50 aasta küüditamisest sellega. Nüüd, kui sa õpetajate seminaaris olid, kas sul oli kavatsus hakata õpetajaks? Ma ei taha seda lauset kasutada, et aus olla. Ei, ma ei arvanud. See oli ikkagi, õpetajate seminaar andis ühtlase gümnaasiumihariduse ja ühe lisaaastaga kutsehariduse. Mul oli kavatsus ülikooli minna. Aga sinu proua, mida tema õpetas paar aastat? Tema oli Karjapõrres sakslaste ajal õpetajaks. Ma ei tea, miks. Tol ajal oli ikkaks teatud kohustus igal ühel tööl olla. Ta teeb sellest ikkagi nalja veel. Aga ta oli seal, jah. Igal juhul 41. aasta kevadel sa olid õpetajate seminaari lõpuklassi õpilane ja sa lõpetasidki. Ja sa elasid Tartu maantel nummer 20. Ja. Kas see maja on veel alles? Ei. See varsti pommitamisel ka hävis. See oli üks ühekordne, kumb oli täiesti Raua tänava otsakohal, kust ma alati vaatasin, kust autud tulid ja nad valgustasid meie akend. See oli minu kooliaegne elukoht. Me üürisime õega koos ühe suure toa seal. Ja sa nägid sealt aknast, et poisid marssisid mööda, jooksid juure, küsisid, mis te teete ja need ütlesid, et me oleme mobiliseeritud. Jah. See oli 41. juuli alguses kunagi, ja võite kombele, et seal oli isegi üks klassivend marssimas. Ja ma ei teadnud, mis nad siis marsivad. Era riides olid veel ja ma läksin uksest. Ja küsisin ja nad öeldi, et noh, kas sa ei ole siis kutset saanud. Ma ei olnud kutset saanud. Kutse läks Hiiumaale? Arvatavasti. Aga sa siiski otsustasid, et parem on ronida üle mõne aia ja sõita Nõmmele kooliõe juurde. Ta olukord oli ikka tol ajal juba võrdlemises segav, sest ta oli peale küüditamiste aeg mobilisatsioonist oli kuulda. Aga käskirja ei olnud veel välja antud ja kui asi oli juba kahtlane, siis ma leida kallis minu klassiõde. Viimasel pool aastal meil tekis oma klassis nii-öelda väike punt või grupp või kuidas seda kutsus. Me oleme kolme poisi ja kolme tüdrukuga alati ka vabal ajal ja minu nii-öelda valitu selles gruppis oli leida kallis, kelle vanemad elasid Nõmmel. Ma vahel külastasin juba sel suveal, sest kui sõda oli alanud, saared olid keelualad ja me
see tähendab Saaremaa ja Hiiumaa poisid ei saanud tüdrukuid, huvitav kombel ei olnud ühtegi sealt seminaaris, ei saanud koju sõita. Ja sellepärast ma olin lihtsalt jõude elanud Tallinnas ja ma käisin sageli tulevase abikaasa kodus Nõmmel. Ta vanemad pidasid must lugu ja ma mäletan, ema isegi võttis vahel särgi seljast ja pesi, ma ei tea, miks see vajalik oli. Ma see olin enam-vähem korralik poiss. Ja andis sulle toidumoo, nagu sa linna tagasi läksid? Temal, kui need mobilisatsioonijutud tulid muudselt tõsised, siis temal oli üks puldani kott kokku pandud alati üks kood suitsuliha ja kilutükku suhkrut ja kuivatatud leiba. Midagi võis ju juhtuda, kas metsa menna või mobilisatsiooniga ära menna. See kott oli mul jaoks valmis pandud. Minu vanemad elasid ka Nõmmel sel ajal. Mina ka. Ma olin väike küll. Ma mäletan, ma sõitsin bussiga linna ja tagasi ja mu jalad ei ulatanud veel maha. See käis mul väga närvid peale. Sina tulid bussiga ilma takistusteta Nõmmele, aga sealt võttis sind miilits vastu. Miilits võttis viimasel peatusel vastu ja ma ei teadnud midagi karta. Ma näitasin oma dokumenti, sol ajal pidi alati propuski kaasas olema. Ja tema lubaski ja ma kõndisin edasi Kandla tänavale, mis oli üle Valbas puiesti bussi peatuse vastus. Umbes paarikümne minuti pärast siis purutati ka vastu ukse peale ja miilits oli teise mehe ka kaasa võtnud ja küsis uuesti paperit ja ütles, aga teie olete ju kutse alune. Kui vana? No ma olin siis, ma olin 20 siis. 41 august ei olnud veel tulnud, nii et ma veel 29 ei olnud veel jõudnud saada. Nii et siis arvati, et ma olen kõrvale hoidja. Ja algul läksin Nõmme miilitsijaoskonda, siis viidi mind seal Pagari tänavale. Seal hoiti koriduris 4 tundi silmad seina poole ja sealt viidi siis patareisse. Ja sealt on mul üks isemoodi jutt, kui me patareisse jõudsime endeks. Pandi neid esimese sinna hoiuruumi, see oli umbes 1,5 meetrit korda moodi, 1,5 meetrit. Ei natuke rohkem, ikka paar meetri mõõdu on mul juba ammu segamine läinud. Valge pirn oli laes ja ukse peal auk, kus siis valvur vajata vajal sisse vaates. 6 meest oli seal püsti. Ma ei tea, kust nad olid korjatud ja siis mulle tuli korraga meelda, et minu püksi värvli vahele on õmmeldatud siin sinimustvalge lint. Ma hakkasin seda siis näppima ja arutama. Ma sain lõnga otsast kinni, sain ta lahti ja võtsin. Ma ei tea, kes need 6 inimest on seal. Iga ühel oli mures oma pärast. Ma ei tahtnud teda põrandele sokutada. Ma panin suhu ja hakkasin siis teda vähendama niimoodi. Ma ei mäleta enam, kas ma siis pidin midagi neelama ka või vähemalt. Ja rikkusin selle liidi nii ära, et keegi ei avasunud. Umbes 1,5 tundi hiljem võeti meid sealt hoiuruumist välja. Lõigati kõik nööbid ja pandlad ja rihmad ja sukapailad, kingapailad. Kui see lind oleks avastatud, siis ma ei oleks sealt majast kunagi välja tulnud. See oli NKVD maja. Tähendab Tallinna Patarei, jah. Yeah. Ei, NKP oli Pagari tänav, aga Patarei oli ikka meie keskvangla. Yeah. Ja siis pandi siin teise tuppa, kus olid 2 nädalat, 15 meest ja 8 nari, mul on siia märgitud. Ja seal oli siis soolasilku ja tangusuppi sai ja ma mäletan, üks mees oli arvudane anekdootide rääkija ja mul on 2-3 tükki veel tagavaraks meeles nendest.
Ja seal me siis ootasime, aga hakati ka küla üle kuulema ja siis ma ütlen, ma mäletan isegi seda prikaas, põlu, nii põlu oli see vastus, kas käskiri oli või ei olnud ja kui mina sain tõestada, või tol ajal ei olnud veel kärkiri, sel ajal kui ma innistusin, oli juba käskiri ilmunud, aga see tuli hiljem. Ja sellega, et nad uskusid, et ma ei saanud kutset kätte, mis kutse oli kätte tulemata, sellepärast ma antsin punaväe komisjonis varem vale aadressi. Ja kuidas inimesel niisugune õnn osaks saab, ma ei oska aru anda, sellepärast, et mind lubati lõpuks sealt välja koju, et koju minna, et see üksi rihm muretada, ma ei saanud niimoodi käia. Ja siis ma võtsin oma tulevase ämma puldani kotti kaasa. Juhuslikult nägi mind aknast, naabermaja aknast minu klassivend, kes oli paar aastat vanem ja ei olnud esialgu mobilisatsiooni alune. Ta ütles, et ma tean ühe varjamise koha. See oli Lutteri vabriku pööningul. Ja hiljem, kui meie teise koha oli valinud, mis oli üks politruki korter, aga kes sõtta läks ja oma välisukse pitseeris. Ja kunagi hiljem Torontus elanud Vapta Surke oli majavalitseja, ta oli tollal 16-aastane noormees. Tema viis meid köögitreppi kaudu sinna ülemise korra peale. Seal üleval korralt me siis nägime, kuidas see Lutteri vabrik põles, kus me pidime menema. Nii et meie valik oli õige. Seal me olime 8 päeva, seal üleval kolmanda korral. Kui lahengud läksid majast maja, siis venelased kaevasid kaevikuid taga õues, nii mägi läks üles. Meie hoidsime ennast aknalaudadest madalamas, mängisime kaarti, vannilasime vett täis. Minu seakoot ja tüki suhkur oli ainuke asi, mis kuuele mehele oli amba alla võtta. Üks öö hakkas suur vankrit, ragin ja mürin ja kolin väljas ikka mindi lääne poole, ma arvan Baltiski poole. Ja hommikupool ööd oli äärmine vaikus. Ja ei olnud sõda, ei olnud pommitamist, ei olnud õhutõrje kahurite tööd, ei midagi. Hakkasime siis aknast välja vaatama ja uksest välja menema, hakkas abjetunud mehi tänavale ilmuma. Ja kui me siis ümber tänavanurga hakkasime Tõnistsmäge mööda sealt üles minema, siis nägime, et Pika Hermanni otsas lehvis sinimust valge. Iga üks võib kujutada, milline enesenurne siis oli, sest kus me olime, see tähendas seda, et kui meid oleks avastatud, me oleks koha peal lõpetatud. Rinde läheduses oli maha laskmine kindel. See oli, jah. See oli Ameerika tänaval see maja, kus sa peitsid? Suur Ameerika tänaval, umbes kaks maja. Pärnu maantilt, see maja on praegu seal. Ma tahtsin küsida, sest ühes oma kirjutises sa ütlesid, et ma ei tea, kas see seal on veel alles või mitte, aga see on alles. On seal, ma käisin 98. aastal ma käisin vaatamas, see on seal. Seal on juurde ehitus, aga... Seda sa jätsid ütlema, et kui te seal peitsid endid, siis järsku üks väike poiss vaatas teile aknast sisse. See oli jah üks huvitav silma. Mina vaatasin nii-öelda seinan poole minu vastasestus. Ta olevat olnud kommerskooli eestikeele õpetaja, ma ei usu, ma imestan, et ma eestikeele õpetajatega nii koduselt oskasin läbi käia, ma ikka see kartsin veel. Me mängisime Pritsi ja tema kord oli pakkuda ja ma näen kohe ka mehe nägu, muutub kase tohu palju. Ma ei saanud aru ja ta siis näitas, ma vaatan, pisike poissi nägu on korraga akna peal, kolmanda korra akna peal. Teise korra peal oli rõdu kattus. Pommitati,
killud kukkusid need katusele, krõbinal. Poiss ronis katusele, et neid otsida mingisugune huvidel oli. Kaks meest kaotasid närvi ja läksid uksest tänavale, kõmpesid paar maja edasi ja varjasid ennast kartulisalvede vahel võõras kohas täielikult. Meie jäime neljakesi ootama, et millal järele tullakse. Ei tulnud. Kui te olite keskvanglas, ma tahan teada saada. Te olite seal kaks nädalat ja mehed olid mures, aga üks mees rääkis anekdootisid kaks nädalat järjest. Enam vähem, jah. Ja sa ütled, et sul on mõned meelest. Räägi meile mõned. Mitte siin seltskonnas. No, jäta mõni sõna välja. Nende ma ei saa seda tuuma ütelda, nii et anekdootil ei ole mõtet, kui naerda ei saa. Ma pärast küsin siis. Ja. No niimoodi, siis te olite tänaval ja siis oli vabadussõja kangelastele tehtud ausammas, mis oli peidetud ära ja inimesed tõid selle välja. No ja kui me jalutasime sealt, no mul oli üks klassivend, tähendab minuga koos varjas, kes ka vahepeal kartulis arvede salvede vahele jooksis, aga siis me läksime koos sealt üles. Me pöörasime Estonia pujastööd mööda reaalkooli ette. Ma ei tea, miks me valisime. See on palju täna. Inimese oli juba igaks üks liikus, mõned ühte poole, teised teise poole. Reaalkooli ees oli juba kaks meie klassi poissi, kes olid varem käinud keskkoolis reaalkooli ajal. Tähendab, reaalkoolis keskkooli ajal. Nemad teadsid, kus antun õunapuu. Tähendab, seal oli ka teisi reaalkooli poisse. Ja nemad ütlesid, et oh, me teame, kus antun õunapuu kuju on. Ja see on see niisugune mees, kes hoiab mõõka ja on ühe põlve peal või kuidagi? Kui ma eksid, on Sanna mehe skulptuur, tähendab pronksist mees riieteta, ta põlvitab, üks käsi on üleval. Ja ta oli aluse peal, nii et, aga ta on suurem kui inimese loomulik suurus. Ja me läksime, vahepeal ma kaotasin, tähendab selle gruppi ära ja ma täpselt ei mäleta. Ja huvitul kombel 68. aastal ma püüdsin leida seda kohta sadamas. Kus see sadamalaadu oli, aga seda enam ei ole. See, ta oli kuskil, kus oli palju veovoorimist, vankreid ja obuseid. Igatahes umbes tosina mehega me suutsime selle tõsta töövoorime platformile ja hakkasime siis tulema merepujastit mööda ja Viru tänavat mööda. Umbes kuus poissi oli vankri peal, mina olin üks nendest paremal tagumisel nurgal ja hoidsin ka kujust kinni. Läksime Viru tänavast, siis hakkasid rahva järele tulema. Ma mäletan natuke tagapool kõndis üks daam. Ma arvan, et ta oli kas kodutütarde või kaidi vormis ja ta ikka tahtis nii korraldada, et tema üksinda natuke oleks. Ja me läksime siis Vanaturu kaelast üles Raekoja ette ja seal pidasime vankri obuse kinni. Ma tõusin püsti ja hakkasin oma elu esimest kantust tegema ja me laulsime Eesti hümni. Kõik seal ümbruses, no vähemalt 100 inimest. Seal Raekoja platsil oli nii palju inimese kui sinna mahtus. Ma ei tea, paar tuhat või nii. Ja muidugi hümni laulmine nii suure kooriga ei ole kerge, see nagu lainetas natuke. Väga huvitav oli, et seal kaugel nurgalt tuli üles Saksa filmimeeste grupp. Ja seda filmiti ja mina nägin ise ennast hümni nii-öelda juhtimas hiljem nädala ringvaates. Ma olen ikka mõelnud, et selle peaks Saksa arhiividest kuskilt üles otsima. Ma ei tea, kas seda on või nii. Ma seda päeva inimene ei unusta.
selle 28. augustil 1941 umbes kell 12.30 peale lõunal. Nii täpselt. No ja ega tol ajal ei olnud muud, kui oli rõõmu ja vabaduse tunne. Ega kunagi midagi meelde ei pannud, et ma tean, mis ma teen. Ei, tagant järele. See oli lihtsalt see tunne, mis tol ajal inimesel oli. Ja see oli kaks tunnet. Üks oli, et sa olid eluga pääsnud sellest õudusest, mis oli korraga lõppenud. Ega siiski ei me teadnud, et meie teine okkupatsioon ei olegi nii rõõmus ajaviide. Aga sel silmapilgul, sel päeval, see on väärt päev iga inimese elus. Mina mäletan Nõmmel, minu vanemad sunniti kraave kaevama taha aeda. Ja siis päev või paar hiljem sakslased läksid jalgratastega vaikselt, ilma pauku laskmata Tallinna poole. Nii et need päevad jäävad meelde küll. Neid samu jalgrattureid ma kohtasin, peale selle ma hakkasin kõmpima siis Nõmme poole, sest Nõmmelt mind arreteeriti ja ma hea meelega tahtsin näidata, et ma olen elus ja terve ja ma hakkasin mõõda Pärnumaantseid ja Vabaduspuieteed kõmpima linna poole ja siis need sakslased tulid nii ja teisiti ja paljud jalgratastega. Me ei pannud neid palju täheliga, ühel oli oma tegemine, aga küllab, nad lilligi said. Ja siis seal kuskil umbes Nõmme kohal tähendab minu tulevas abikaasakodu oli Kivimäe jaama kohal. Tema oli hakkanud tulema Tallinna poole ja me kohtasime siis seal tänaval. Nii et teised võtsid sakslasi vastu, aga tema juhuslikult võttis mind. Nüüd sakslaste ajal, et saada ülikooli, sul oli ees või sa otsustasid minna tööteenistusse, Arbeitsdienst Saksamaale aastaks ajaks? No sellel on ka üks väike, kaks põhjust õieti. Esimeseks muidugi kõik noored mehed läksid oma kaitsesse. Oli tarvis ühti ja teist nii-öelda valveteenistust teha. Sealt võeti üks grupp välja ja muudustad üks vahtkond väga spetsiaalse organisatsiooni juurde. Ja kui ma siis sellest aru sain ja oli nii, et ma tonkisin mõne sõna saksa keelt, sealt grupist võeti välja, pandi minna sinna ukse peale klaas, putkasse, see oli Tõnismäel. Ja kohe ma avastasin, et see väga, väga kuri asutus. Ja ma mõtlesin, kuidas ma sealt neilta välja saan. Kuidas kuri? Ma sellel on ka kolme täheline nimetus. See oli... Gestapo? Jah, tähendab, see oli tähendab Saksa SD, tähendab poliitilise politsei osakond seal, mida meie Major Mere juhtis ja Sandberg oli ülemuseks. Ma ütlen, et selles asutuses ei oleks olnud ka mõistlik kaua olla. Ma ei tea, et ma tolla ajal oleks tean. Teiseks ülikooli mind vastu ei võetud. Ma käisin rektori juures kõnelemas, oli tarvis kas üks aasta sõjaväes või üks aasta tööteenistust. Ja kuna ma ei tahtnud sõtta minna, ma ei tea, kas, nagu ma nimetasin, isasse läinud. Ma läksin Saksamaale tööteenistus ja 42. aasta 11 kuud ma olin Lääne-Saksamaal. Siis algasid just need liitlaste pommitamised ja ma mäletan ühte kurja ööd Hamburgi linnas ja hiljem staadesse tagasi sõites sinna Friisimaale tiääres viljapõldude peal oli neid maalastud suuri pommitajaid, üsna mitu tükki. Nad kaotasid väga palju oma pommitajad, päevavalgel pommitasid, eks ole, ameeriklased. Ja kui sa tagast tulid, siis sa lõpetsid Tallinna Tehnika Ülikooli.
Ma astusin Tallinna Tehnikaülikooli siis, aga ma ei saanud seal palju käia. Tähendab, ma algasin 43. aasta sügisel, aga 44. aasta veebruaris oli siin meie viimane mobilisatsioon, mida siis ka Uluotsa valitsus või endine valitsus toetas. See oli siis Jalmar Mäe mobilisatsioon ja ma pidin sellega kaasa minema. Enne mineku õhtut me tegime oma pulmad kaks päeva enne ära minemist. See oli niisuguse registreerimine Tallinna linnavalitsuses. Tol ajal Tallinnas lille poode ei olnud. Mul ei olnud, meie pulmas ei olnud mitte ühte lille. Ma lubasin, et need tulevad tulevikus. Väga huvitav on see, et mul hakkas kombeks, et ma iga aastapäeval võtsin ikka aasta arvu roose. No mõnda aastal ma pidin 58 rootsi ostma. No, ma ei tea, kas selle kombe peab järele, et ma või... No võtame nii, et nüüd on aasta 2002, tuleb aasta on ainult 3 roosi. No siis peab... Siis tuleb pahandus. Siis peab abikaasaga väga hästi selle läbi rääkima ennem, sest diamandi pulm on ukse ees. Niin te ikka täiesti abielusite. Sa tegid pulmad jutumärkides, aga see oli ainult selles mõttes, et see oli tagasihoidlik. See oli sellel kaalutlusel, et kui ma lähen rindele ja ma langen, siis abikaasa ei saa sõduri pensioni. Ja. Ne raha pärast. Ja. No ja, muidu. Ja. Minu vanemad registreerisid ennast kahe näitemängu proovi vahel. Ja mina olen pulmaöö tulemus, ma võibolla ei tohiks seda rääkida, aga... Aga ma rääkisin ennem ka. Seda ma kuulsin, jah. Ja. No jah, ja siis sa läksid Pihkvajõe kaldale. Jah. Anti sulle püss ka? Jah, ja 6 padrunit ka. Ja kuna ma olin siis neid... suhteliselt iline mine ja kõik minu vanused inimesed olid püüdnud minna sõjaväkke vabatahtlikult siia tänna. Minu püü oli ikkagi koolis käia ja kuigi sellest ja palju ei saanud. Aga ma olin noorem mees ja siis nii kui ma rindele läksin, tähendab me olime tegelikult mingisugune rinne, ta ei olnud, vaatas üle Pihkva järve Venemaad. Hiljem olin küll veel ikka jõe ääres. Aga siis saadeti mind, ma olen korduvad, ennem oli lähivõitluse kursused ja siis olid allohvitside kursused ja siis saadeti mind Männikule ohvitseride kursusele. Ja kui piirikaitse, esimene piirikaitse rügema end seal Velikaja ääres, kui hakkasid need tugevad tõri või lahingud venelaste poolt, siis esimene piirikaitse rügema mennist ümbes 2400 mees, sellest jõudis Emajõe kaldale 200. Kuhu nad, mida sa 6 padruniga ikka teed, muidugi seal oli natuke rohkemat ka. Aga minu pääs oli just sellest, et ma olin Männikul ja ma päris sõda ei näinudki. Ja väeosa mul ka enam ei olnud, kelle juurde tagasi minna. Kas Männikul olid sellel Soome poisid? Ei, mitte veel. See oli Männikul me olime 44. aasta juunist alates. Mm-hmm. Suome poisid tulid alles hiljem. Üsna enne lõppu. Nad tulid just sel ajal, mina olin juba kuskil Iiumaal või nii. Ja. Mm-hmm. Aga sa said seal tuttavaks Herk Visnapuuga. Oja. Mitte luuletaja, vaid arhitekt. Arhitekt. Luulet oli Hendrik ja oli Hergi onu. Herk Visnapu oli aga minu abikaasaga käinud Nõmme koolis koos. Ja siis hakkas nii-öelda väike tutvus, kuna nii-öelda teisi tuttavaid poisse seal ei olnud. Kuigi üks klassivend ka oli Eino Rubin. Kas esimese piirikaitse rügemendil olid mundrid ka? Oja, Saksa Wehrmachti
mundrid olid. Ja kui sa otsustasid, et võib-olla parem on hakata sinna Hiiumaa poole minema, siis võeti sind jälle kinni. Vot, ma juhtusin, ja, kuna minul väeosa enam ei olnud ja mul mingisugust dokumenti ka muud ei olnud kui ainult sõduri pass, mingisugust saatepaberit kuskilt ei antud. Me pidime Saksamaale minema, aga millegi pärast see jäi ära, paad töltsi pidi meid saadetama. Mina siis hakkasin, ei kellegi maa peal enam, tolla ajal ta oli ikkagi sakslaste aeg veel. Ma jõudsin Absalusse välja ja juhtusin tänaval sel ajal kõndima, kui Absalus oli Eesti sõjava haiglast teatud üles tõusunud, nad ei tahtnud Saksamaale minna, jäätsid jääda Eestisse võitlema. Ja kõik eestlased arreteeriti tänaval, mina üks nendest, pandi siis Absalu vanglasse. Nii et ma olen venelast ajast istunud ja ma olen sakslast ajal istunud. Sel ajal juhtus aga selline huvitav episood, et sellest on vist kuuldud, et Absalus korjati need mehed ja võeti vanglast ja viidi parampa metsa alla, rivistati üles, autotuled pandi peale õhtul ja kaks meest võeti rivist välja ja lasti karistuseks maha, kuna sakslasest sadama kapten oli maha lastud eestlaste poolt ja selle ülestõusu ajal. Ja minul rääkida õnnest. Kui mind kinni võeti, mul oli ka midagi kohvris ja kaasas. Ma muretsesin ka tähtsate asjade eest tol ajal. Teatud ettevõtlikkus oli olemas. Mul oli ikkagi ilus liiter seda metsakohinat seal. Ja ma andsin selle vangla ülemale. Ta oli tänulik ja kui meid korjati või mehi korjati sealt vanglast, millegi pärast ta sai lükata mind luua kappi. Ja ma pääsin selle, ma ei usu, et mind oleks nüüd valitud maha laskmisel, aga vaata niisugust huvitavad üksikud võimalused. Ma ei tea, teelahtmel valida ja ei suunas minna. Ma võin neid rääkida 24 või rohkem. Huvitavad kokkusattumused või kõlab iga ühel oma elus midagi taolist on. Oli sul munder seljas selle? Oja, tol ajal oli munder seljas. Ja kui tegelikult, kui sakslased lahkusid ja siis antis seda Flassovi meeste kirgiiside kätte see võim, kuna neid ei võetud kaasa, siis võeti vangima juksed lahti. Ja tol ajal juhtusin ühe Eesti mereväe leitnandiga, Toomingas oli ta nimi. Me koos välja minema jooksime, ma ei tea, täpselt mäleta, aga me jõudsime vee äärde välja. Seal loksus üks laiapõhjaga lootsik kalda ääres üle tänava võtsime plankust kaks lauda välja. Ja hakkasime minema natuke eemal, siis kiislased lasid seal prr, aga nad läksid mööda. Noarootsi, kuhu ma teadsin, üks Eestis baaside ajal ära saadetud talumees oli seal talu saanud. Saime öömaja ja huvitav kombel, et sealt Noorootsist Hiiumaale välja võttis kuue paadiga võimalusega, et püüda, see oli see suur tormi aeg. Noarootsis olime, see oli 23. september, kui tuli see viimane rong Tallinnast, millel oli Eesti lipp peal. Sakslased õhkisid midagi seal sadamas ja siis oli igasugused seiklusi, talumehel oli linaleju auku paad toodud ja ära uputatud, et seda päästa. Siis sinna Noorvats oli korjanud sõdureid. Ma usun, meil oli üks tosin või poolteist tosinat. Me millegi pärast leidsime jälle selle paadi. Selle sama talumehe käest küsisime ämbri ja hakkasime teda tühjendama. Talumees ütle, et olge kenad poisid, tooge meile see paad tagasi. Jah, me tume paadi tagasi.
nagu no, kuidamoodi me paadi tagasi toome, siis tähendab, ja torm oli ja hakkasime siis sealt Vormsi minema. Paat oli täis. Ja kui me Porpsilanna küllaltki lähedale jõudsime, hakkas suure lainega põhja taguma. See kõige tarkem on, lähme üle ääre ja laseme paadi minna, aga see oli jälle liimaluide. Kanda poole minna läks sügavamaks. Ma mäletan, kus tütar laps oli meil kaasas, pärast oli meie kodus paar, või tähendab, jõudis sinna, juhtus olema, et tema oli meie omaaegse riigipanga direktori, presidendi Jaksoni tütar. Tema oli lühem ja see oli huvitav, et ta pidis kahe mehe jalgadest niimoodi kandma, et aga sügavaks ta päris ei läinud, muidugi me jõuame riietes. Ja kui me jõudsime Vormsi, siis taludes olid inimesed just lahkunud. Pudrupott oli veel pliidi peal. Koerad liputasid saba, et ei olnud inimest enam näinud. Me võtsime hobusekoplist, panime vankrette ja hakkasime siis põike üle saare minema. Ja siis vahepeal väikses külas püüdsime ühte mootorpaati korda panna, aga midagi ikka ei õnnestunud ja ma ütlen, et me püüdsime kuue erineva sõidukiga Hiiumäele pääseda. Ja lõpuks pidime ikkagi sakslaste juurde välja minema, kes just seal Saksby Vormsi majaka juurest hakkasid oma maandumise paadiga ära minema. Meid pandi algul seina äärde, siis viidi kõik erariides inimesed laeva. See oli sillast natuke eemal, suur tross oli sinna vahele tõmmatud. Siis viimaseks läksid need sõdurid, hoidsid sellest trossid kinni läbi vee ja me mõtlesime, et me siis oma sõbra Toominguga jääme sinna üksi venelase ootama. Siis saadeti meile väike paat järele. Ja me läksime siis ka öö läbi kottpimedes. Kuidas see maandumise paat Eltermaa sadama Hiiumaal üles leidis, sest see meri on seal madalikkusid ja saari täis. Kui siis sinna Eltermaale jõudis, see oli juba hommikuhämarik, siis öeldi, et kõik sõjaväelased kai peale. No mina ka olin sõjaväelane, ma oskasin saksa keele käskusi. Ma läksin ka, panin ennast sabas ja hakkasin marssima. Ja kui kadakada vahel jõudsin, siis hüppasin ära. Ja siis pikamööda pärast tuli Toomingas ka, tema oli erareides. Ja siis minu kodu oli 14 kilometrit sealt, jõudsime koju. Vahepeal läksime ühte tallu juua küsima. Ja ma vaatasin kohe, et siin ei olnud see vastu. Ma olin nii vaiksed ja palju ei öeldud midagi. Ja korraga tuli üks päris heas alkoholi mõju ajal habetunud mees. Sealt sõjamüüri tagant välja ja ütles, et ahaa, siin veel sai julged ringi liikuda niisuguses mundris. Meil on uus võim tulemas. Ja ta võttis mulle isegi pakunud kinni ja tõmmas suur käristas mu pentsaku lõhkimits iganes. No igatahes me tulime sealt ilma, et kumbki oleks kedagi maha lastnud. Ja ma jõudsin koju välja ja kui ma koju jõudnud, siis ema oli esimene, kes värav peal minu nägi. Ja millegi pärast hakkas nutma. Sest mu abikaasa, kes peale märtsi pommitamist Tallinnast läks minu koju elama. Siis oli läinud kaks päeva ennem Saaremaale, et sealt edasi minna Saksamaale, sest lootus oli, et kui sõjavägi takjaneb, et eks ikka läände jõutakse ja kui tema üksinda sinna nüüd jääb, siis see ei ole mitte väga tark. Tuli nii välja, et see oli kõige targem, mis tema võis teha, sellepärast, et hiljem me tulime kuue mehega ühes 14 jalalise paadiga ära. Peale selle, kui venelased olid sisse tulnud, nende meeste naised ja lapsed jäid kõik maha. Ja ma ei usuks, et mina oleks saanud oma abikaasat kaasa võtta, kui teised
ei saanud seda teha, kuna paate või üldse ujuvad eset Hiiumaale ei olnud järele jäänud, kõik oli ära tulnud. Aga su noorem vend tuli sinuga ka? Jaa, noorem vend oli 16 siis. Tema oskas mootori käima panna nendab. Ja see, need jutud on kõik neid võib pikad, et võibolla kui ükskord aega saab, siis peab raamatu kirjutama. Aga neid jutt on nii palju. Ma just iljuti lõpetasin oma 100 elulugu, mis nüüd Eestis ilmus. Ja huvitav kombele 100 korda hakata lugema, kus keegi on sündinud ja mis ta oma lapsepõlve esimesed mäletused on. Mina mõtlesin, et kui mina kunagi midagi kirjutan, seda ma küll ei pane inimestele kohustuseks minu esimese lapsepõlve mälestusi lugeda. See läks 100 korda korrates juba igavaks. Jah, aga inimesed kuulevad üht juttu ja mõtlevad oma mõtteid samal ajal. Kõik, kes Eestis tulid, mõtlesid praegu, missuguse laevaga, missuguse paadiga nemad läksid. Jah, ei seda ka. Ja see on umbes niisugune kahekõne, mis tegelikult toimub. Ma sain aru, et sinu sõit oli oktoobri 3. nädalal, tähendab võibolla juba mitu nädalat pärast Tallinna või Mannermaa langemist. Oja. Ja teil tähendab... oli 48 tunnine sõit ja peegel Sillemeri. Enam vähem ja sellepärast, et see oli 16. oktoobril, kui me välja tulime. Venelased olid Hiiumaal olnud juba 2 nädalat ka siis. Ma rääkisin venelastega, ajasin juttudega, keerasin peal platskit laua taga ja nii edasi. Aga muidugi me pidime tulema, me oleme Kaevatsi laius, mis on üks väike saar Hiiumaa äärel, kust me oma paadi korda saime või kui õieti leidsime ta. Ja see on jällegi pikk jutt, aga ei jõua. Ära tulemine oli tegelikult, me pidime üle tulema sellest suurest laevateest, mis venelased tõid oma varustust Rohukülast Eltermaale ja sealt üle Hiiumaa, Sõru ja Trigisadama Saaremaa lahinguteks. Ja seal pidevalt käsid laevad, nii et me tegime pimedast sealt läbi minema, me läksime ümber saare ja olime seal Vormsi maiaka all väikeses kivikuhilas keset merd valgel päeva ajal ei julgenud enne edasi tulla, kui õhtul ämarduma hakkab. Ma mäletan Tahkuna majatkat, mis oli viimane nii-öelda tõusis metsast kõrgemale ja siis olime juba avamerel, aga meri oli sile. Ja oli teil kompass ka? Oja, kompass oli mul Soome sõjaväe kompass, mina olin kapten ja see oli mul siin käe peal. Ja huvitav kombel, et need fosfor tähed numbrid, need sööbusid mul niivõrd silma lähes, et mina nägin neid numbrid veel nädal hiljem kuival maal. Lihtsalt uskumata, et see võib nii olla ja kas keegi teine ka midagi taulist on näinud, aga need olid. Need olid ka radioaktiivsed arvatavasti. Siin Torontos terve tänav kisti üles, sest seal tehti kellasid sõja ajal, mis selgus, et maa oli kõik radioaktiivsust täis. Seal võib olla see lugu, aga mina neid numbreid nägin. Sinu sõber Erk Visnapu kirjutas, et kui sa Rootsis olid, siis sul oli 10 ametit. Kuidas see vanasõna on? Mitu ametit peab olema, et nälgas olla? Ega seal palju muude... Ega see vale ei ole, sellepärast ma korjasin kogu aeg raha, et sõidupiletid Ameerikasse osta. Aga mul oli lootus sellepärast, et abikaasa vana onu poeg elas Kalifornias ja tema muretseski lõpuks meile Kanada sisse sõidu viisa. Seal me hakkasime nagu kõik, Vabrikus, Electroluxis ja algul sai tehtud tolmuemajaid ja siis peale seal Heliosis elektripliite ja siis ma olin postipangas tööl, see oli juba amet, see ei olnud enam töökoht ja sealt siis edasi, kui ma olin nende vaesele jagamise kaartite aadressi õige karpi panemise süsteemi ümber töötanud,
ja nad said osakonnas koondada poole peale, siis mind lasti lahti. Ja siis ma asutasin Kullasepa töökoja ja vend oli mul tööstuskooli poiss ja tegime siis õpe ehteid. Mul abikasal on praegu veel paar tosinat kapis ja mina joonistasin mudeleid ja õppisin ära, kuidas metalliga ringi käia. Ja vend läks ja müüs neid ja neid telliti tosin ja teisi telliti kaks tosinid ja olenud, kui ilusanad olid. Tähendab preesid, sõled ja sõled ja preesid ja ei päris nii-öelda välja mõeldud uut moodi asjad, ilus asjad. Ja õhtul sa käisid Tehnika Instituudis koos? Jah, kolm aastat. Koos Erk Visnapuuga tol ajal. Tema alati nii-öelda võttis mind käekõrvale ja viis ta käis. Ta tahtis minna ja õppis. Ja ma ei tea, kas ma ise oma pead oleks sinna instituuti läinud, sest see ei olnud ülikool. See oli nii-öelda trade kool, kuidas seda eesti keeles tõlkida. Erk Visnapuu. Tööstuskool. Tähendab, ta oli nüüd ka vahe inseneeri kraadiga, millest oli mul palju kasu, kuna minu füüsikad ja keemiad. Ma ei pidanud siin kordama, kun ma siin ülikooli läksin, nad võtsid mind teisele aastale vastu. Erk Visnapuu oli ka see mees, kes mind käekorvale võttis ja Sakalasse viis. Ja seal väga huvitav, et kui seda märkida, et meil väike Mul on nagu olnud akadeemiliste üliõpilasorganisatsioonegi natuke tegemist nüüd hiljem. Siis see algus oli esenesest huvitav, et tol ajal niivõrda haridus pooleli jäänud ja ma poiss nagu ma olin. Ei olnud suunda, aga teed täpselt teada ja Stockholmis ühe inimese palgaga, me oleme abikasaga mõlimad seal ja muidugi tema oli vahepeal Saksamaa tiiruga tulnud. Ei saanud ühe inimese palgaga elada, see tubli sotsialistlik maa oli ikka selle paranduse nii ühtlaselt jaganud, et sa iga üks pidi tööd tegema ja ei saanud ülikooli minna sellepärast. Aga Sakalas korraga võeti niisugune noor mees vastu nii sõbralikult ja nii meeldivalt. Käidi ühe uue nii-öelda liikmega ja need laulud, mis seal lauldu, et see mees, kes on kindlam kui Kalju, võib meiega liituda veel, no mis siis, see oli mulle lauldud. Ja seal, tähendab korraga, see oli natuke nagu erinev seltskond nii-öelda. Ja ma tegin otsus, et maksu, mis maksab nii või teisiti, ma pean ülikooli edasi minema. Ta on niukeste meeste kampa. Ma tahaks jääda. Sa laulsid ka Rootsi hümni. No see oli siis, kui me juba saapavabrikus töötasime. Esimene töö oli metsatööl. Ja seal oli huvitav, et ma olin kaks nädalat ainult laagris. Ja siis saadeti Kesk-Rootsi metsatööle ja seal üks õhtul nii-öelda me lasime 14 mehega parakis. See oli huvitav, et tol ajal metsatöölestele ruotslased voodilinu ei pakkunud. Meil oli nüüd tõrvapaperid, mis korrugeeritud paper oli. Kui sa hommikul üles tõusu, siis põsk oli must, nii et sa pidid valima, et nägu meetriline oli. Üks õhtul ma keeran siis raadiot ja kuulen ilusat eesti keelt. Berliini linnas on pandud üks Ilfstelle käima Otto Leesmandi poolt, kes oli Eesti Rahva Ühisabi direktor ja tegelikult ma 43. aastal natuke aega töötasin Eesti Rahva Ühisabile. Ja siis ma saatsin oma aadressi sinna. Ja paar nädalat hiljem tuli kaks kaarti. Üks kaart ütles, et leida Tambõllu aadressi ei ole teada.
Ja ma lugesin ka selles järjekorras ja teine kaart ütles, et oh-oh, selline nimi aseneb Pömis Leipas. Ma kirjutasin siis sinna ja hakkasin kiiresti asja ajama. Tema sai mingisugune, ma ei tea isegi, mis kutsed ja dokumentid ma pidin koostama, saatin temale. Ta põgenes 2 ja 3 korda jälle venelaste. Aga lõpuks ta sai Rootsi saatkonnast Rootsi tulemuse viisa ja ta tuli Rootsi enne sõja lõppu. Märtsikuus. Aprillikuus kunagi ja või märtsi või, ja ei mitte märtsikuus. Huvitav oli, et tema transport sellest Värnemündest üle Malmöösse oli laeval, millega tulid juudid, kes olid pääsenud Ungarist Wallendorfi aktsiooni kaudu. Wallenberg. Wallenberg, jah. Raul Wallenberg. Ja tema pandi ka juudi, juudi laagresa ja see andis talle tegemist, sest tema andis oma dokumendi ära, kui tal andi mingisugune Rootsi maandumise paper. Oh, yeah. Ja laagris sa oled ja maandud sa oled, aga mis sa muud oled. Aga lõpuks ta sai ikkagi sealt välja ja ma ei tea, aga raha ei olnud. Midagi tead ei olnud, et läks rongi peale, sõitis Stockholmi, läks Eesti komiteesse, sai sealt minu aadressi. Ma olin vahepeal linna kolinud metsalaagrist, Kümla linna. Ja tuli siis sealt Kümla linna ja otsis selle Steene Wegen number 3 sealt üles. Mina olin pühapäeval tegemas rahvamajas Eesti seltsi, tulen õhtul koju. Perenaine on ukse vahel hommiku mantles, ütleb seda, et meil oli ju selline kaup, et naissisikud ei tohi maja tuua. Ja nüüd sul on keegi toas. No ma ei saanud aru sellest, kuidas mul võib niid ja õnnelikult minna. Võtan ukse lähti minu oma naine poodis. No, et mul oli kõik oma rootsi keele oskus ära kasutada, et me tohtisime ühe öö seal olla, sest perenaine ei lubanud seda. Ja tol ajal oli kõik need tähendab korteri olukord ja see oli raske lahendane. Rumal lugu oli nii, et mina olin ühe nädala siis vabrovabrikus töötanud. Olin oma esimese palga saanud. Selle esimese palgaga oma hommiku mantli ostnud. Söögi raha ei jäänud järele. Esmaspäev, mul oli 28 ööri ja ma sain ainult ühe selle valge pehme limpa, oli rootsi keeles, leivasta. Ja mul ei olnud oma abielu, oma seadusliku naisele süüa anda. Ma pidin menema piimapaari ja kauplema, et nad annavad meile üks kord päevas süüa, kuni reedena, kui ma järgmise palga saan. No, esmaspäeval ma tööle läin, läksin teisipäeva hommikul tööle. Küsiti, no kus olid, nad olid mures, et juba ära kadunud. Ma tegin saapakasti, ma tegin väga häid ja väga kiiresti. Siis öeldi, et ahaa, et sul abikaasa tuu abikaasa ka tööle. Teba pandi üleval siis neid kinga pealseid õmblema ja ta vaine laps ei olnud oma elus ju midagi teinud enam linna laps. Aga töölda peeti. Ja seal on nii mitu huvitavat lugu. Tema oli 7 kuud Saksamaal sõitnud ristiräästi läbi, söönud 2 kartulikaartiga isegi natuke paksukeseks läinud ja nii edelt. Ja nii kui see esimene päev oles siis turumajanduse piirkonnas, siis sa ei saa isegi üks päev süüa, sa pead järgmine hommiku tööle minema ja laenema raha, et esimese nädala. Tähendab, seal on niukene pilge juures, et eme. No siis tuli see päev, kus sõda lõppes ja 120 inimese fabrik oli, nemad arvused, et no nüüd peab pidutsema fabrikoovi peale. Ilus ilm oli. Läksime ja kamreer pidas ühe kõne
Ja siis lauldi ka Rootsi hümni selle peale. No mina olin laagris Rootsi hümni ära õppinud. Ja siis see kamreeri sekretär oskas ka ja me kahekesi laulsime siis selle ilusa Kamla Die Freiheit seal ära. Ja siis mul korraga hakkas tulema teised, hakkas, ja mul tekis palju sõpru selle ilusa laulu pärast. Nii et lauluga saab ka edasi, jah. No ja no üteldakse nii, et kes palju tööd teeb, sellel on palju õnne. Mm-hmm. Õnne peab ennem olema, siis saab tööd teha. Kas sa mäletad mõnda Sakala meest ka, kes sind võtsid lauldes vastu? Lauldes vastu. Sakala, see on huvitav, jah, et inimene võib sõpru teha nii ja teisiti, mis väärtus on, tähendab, üliõppelisorganisatsioonidel, intiimorganisatsioonidel, ma usun, et ma olen seda juttu paar korda korranud. Minu arusaamine on see, et seal tekib teatud usaldusvahekord nende inimeste kohtsa, kui kuidagi millegi määrast sa usaldad, sa tead ükski inimene nendes organisatsioonides nii-öelda ei kutsuta, kui olda ta peale nii-öelda kindel, et ta on korralik mees. Need organisatsioonid on igas olukorras võtnud omale ise ülesanded, kui me nii suurtest asjadest rääkime, kui vabadussõda, siis need otsustasid minna sõtta in corpore. Kui tulid ilisemad ajad ja oli vanupoja poliitika, siis nad ei ole kõige paremas valguses olnud. Aga kui tuli pakulaste aeg, põgenikud aeg, siis otsiti need inimesed otse kohe üles. Ja seal oli vastastikune abistamine, soovitamine, võeti algul löömajal ja sukutati töökohti ja nii edasi. See võtjal kombel on tähelepanu väärne, et ükski teine grupp, võib-olla mõni kogudus või usulahk või on sama sõbralikult oma inimestega käitub. Aga siia tulles näiteks ma leidsin, et sõbrad Vanavarame ja Kustne ja Tickenberg ja Toiger ja need oli nagu oma inimesed selle lühikes ajaga, mida ma siis seal Rootsis konventis veetsin. Tickenberg ja Toigerit ma tean. Aha. 47. aastal astusid sa korporatsioon Sakala liikmeks ja 49. aastal tulid sa Kanadasse. Joo. Ja siis sa olid 28 ja pool aastat vana, mul on kuskil üles kirjutatud. Jaa, see võtab aega, jah. Ja sa hakkasid õppima inglise keelt 100 sõna päevas. No ei pidi, sellepärast, et uus maa ja uus keel ja tuleb, tähendab, nii ehk läbi ei saa, nagu venelased Eestis tahavad elada. Lugu oli nii, et meie keel või keele õppe seminaaris oli nõrk. Ja mina ei olnud mitte väga, ma ei ole keelte suhtes kunagi andekas või... Seda ma ei usu. Aga tähendab vene keele... Ma olen kuulnud su inglise keelt, see on väga hea. Eesti keel paneb häbenema. See ei ole, inglise keel on külge kulunud, see pole mõte õpetatud. Aga vene keele kursus ma olen kindel, et seminari viimase aasta vene keel anti mulle andeks. Ma olen kindel, et mina nende viie esivahet ikkagi oma lõpueksamile ei saanud. Aga ma olen proua Uusai ütles, et see mees võib ilma vene keeleta võib-olla elada. Mind lasti, kindlasti, ma olen kindel, et mind lasti läbi, aga siia tulles see oli selline olukord, et ma pidin valiku tegema, kas ma hakkan autosid müüma või ja erkveesnappu, mu nii-öelda kaitseingel või milleks teda lugeda, see piloot kala. Tema oli jälle Ameerikasse tulnud vahepeal, oli juhuslikult Kanadas oma äiapapale viisaküsimuse korraldamas. Tuli minu juurde külla ja ütles, et tema oli kohanud ühte Eesti arhitekti siin, Mihkel Pachi, kes oli tulnud üks aasta varem siia ülikooli juurde lektoriks. No mina sain ka siis Pachiga kokku ja just küsin selle
et kas 28 ja poole aastasel passib kooli tagasi minna ja ta mõtles, et koolis käimine on positiivne. Ja ma võt kätte ja tegin siis selle positiivsuse alguse, aga keelt tuli tarvis. Ja siis ma hakkasin ja siis ma sain Kullaseppa töökotta tööle. Ja Kullaseppa töökojal on üks niisugune auk, millel on põll all ja seal on üks niisugune klots on seal välja, mille peal sa siis töötad. Ja me töö oli viilida puhtaks valatud sõrmused, mis oli nii üld silmakirjaliku sõrmused, mis läksid siit kuhugi, kus oma ajal pidid jõudma Israeli vist välja. Aga need ei saanud mitte kullakangides minna, vaid need said lõpetatud Kullaseppa tootena minna. Me siis pidime viilima neid nii vähe, et me mitte kulda ei kaota. Aga selle põle siis seal all, mul oli ilman õhtul üles kirjutatud 100 sõna. Neid ma siis ühe silmaga viilisin ja teisega vaatasin neid sõnu. Ja huvitav kombel, et nii saab õppida. Järgmine päev oli 50 nendest meeles. Ja kui sa läksid edasi, hakkasid, no aprillis tulin siia, juunikuu algusest hakkasin peale. Ja ma mäletan, läksin suve, pühapäeval Saare peale läksime siia. Teised ma mäletan, Jüri ja Miia Daniel olid, nad ei olnud abielus siis ja mängisid palli ja tegid nalja seal. Ja meie olime korkijate vahel ja mina tuppisin oma sõnu. Ja aga nii palju sest oli kasu, et ma sain oma ka toime. Kas see kullapuru põlle sisse kukkus ja jäi sinule või pidi? Ei, see oli peremehe oma. See pidi raputama oma põlle tühjaks. Seda korjati ja sealt sai mitu protsenti tagasi niimoodi. Aga huvitav oli need, neid sõrmuseid ei tohtunud mitte väga siledaks viilida, sellepärast see oli nii-öelda silmakirja töö. Ja Toronto arhitektuurikooli sa said sisse presentatsiooniga, kus sa kasutasid oma akvarellisid, mida sa tegid Mälari ütleme, järve peal purjetades Rootsis. Ja taandab Rootsis ma muretsesin omale purjepaadi. Ja siis oli väga huvitav, et abikaasa töötas Postipangas edasi. Mina tegin oma Kullaseppa õbeseppa tööd. Laupäeva hommikul mina purjetasin vee peale. Läksin Raekoja ette, siis tema tööpäev oli kell 12 lõppenud. Tuli paati ja me läksime siis Trotningholmi, panime ankru maha ja viitsime nädala lõppu paadis. Akvarelli, mul oli hea õpetaja seminaaris, kes akvarelli tehnikat oskas edasi anda. Ma sellega siis, tema oli Ridala. Tema õpetust võtsin ja mul on terve kaust neid akvarelle ja oleks võinud ju veel teha ja kui me eljem siin käisime Torsetis joonestuslaagris, siis mind pandi nii-öelda õpetaja koha peale ja isegi niisugused kuulsused nagu Murayama, meie tuntud arhitekt ja tema olega õppis minu käest akvarellitehnikat. Ja siis, jah, mul on just neil uus kaust, aga see Rootsis tehtud töö aitas mind siin koolis sisse. Ma sain teisele aastale, nii et minu keemiad ja füüsikad ma ei pidanud neid kordama. Ma saan aru, et sa kasutasid julgemalt vett, kui paljud teised akvarellid. See ongi see akvarelli tükk, et sa pead oskama vedelat õieti juhtida, sest sageli läheb ikka see kuivaks käest ja siis ta ei ole korra. Siis ta on midagi muud. Ja üks mees nimetas sinu akvarellisid luuletusteks. No see oli minu professori härra John Hall. Tema huvitav kombel ka, et isegi professor ei valitsenud akvarellitehnikat. Ja sellepärast ta oli
minu omadest nii huvitatud . Ja kui sa lõpetasid ülikooli , siis sinu lõputöö oli Kanada olümpiastaadium . Või staadion . Kas sa oled mõtlenud selle peale , et võib-olla võiks kunagi selle valmis ehitada , kui siia tuleb see Torontosse ? No seda , see asus tol ajal York Millsi ja Don Valley Parkway , mida siis ei olnud asukohal , nii et ma selle koha peal teda kahjuks ei saa panna . Nüüd on nõuded natuke erinevad , siis oli see oli väga ilus vorm ja tegelikult tol ajal oli üks ülekanadalane auhind oli Pilkingtoni scholarship iga viis kooli , arhitektuurikooli oli tol ajal Kanadas , iga kool saatis ühe töö , minu töö saadeti siis Toronto poolt . Jumal tänatud , ma ei võitnud , sellepärast see oleks poolteist aastat Inglismaal olnud stipendium . Tol ajal mul oli juba tütar majas . Ma ei oleks tahtnud minna selle . Huvitav kombel , et hiljem Enn Kajari eestlastest võitis selle ja tema läkski eurooplasse , aga ta oli noor mees ja talle see sobis . Rääkides veel joonistest , me rääkisime siin me rääkisime varem , mõne päeva eest , et oli omal ajal aeg , kus arhitektide joonistused pandi näitusele . Ja see aeg on ka nüüd möödas . absoluutselt kadunud kunst . Sellepärast , et see oli iseenesest üks pettuslik olukord , et haruldases , et tähendab head joonistajad ja eriti perspektiivjooniste kavandjooniste tegemistega väga sageli pettis klienti väga hästi , asi tuli , paistis parem välja , kui kunagi tuleb . väga inimesed petsid ennast ja ka oma tööandjat , et see , kes ilusasti oskas joonistada , võib-olla oli siis andekas . väga sageli inimesed , kes ei ole head joonistajad , on andekad kavandajad , Mies van der Rohe ja Alvar Aalto . Lihtsalt mehed ei saa kunagi näidata , mida nad mõtlevad , aga nende ettekujutus oli haruldane ja sellepärast , aga oli aeg või see oli üks kunstivorm , kus need esindusjoonised , ma mäletan Enn Kajari just , kes oma Pilkingtoni võitis , ta oli ka üks niisugune peene pliiatsiga mees . Ma ükskord tõin teda kooli ajal oma büroosse ja palusin talle see perspektiivjoonise teha ja ta hakkas neid kleeplattisid sinna esimese muru peale ja joonistas neid kaks päeva ikka tagantpoolt pisemad ja eespoolt suuremad ja muidugi tähendab lihtsalt lõbu ei saa riski töö juures lubada , aga ma ei tahtnud noort meest petta või pettust tekitada , aga see on nüüd läinud , nüüd on kõik kompüüterid ja huvitav kombel , et näiteks valitsusele ei saa üldse tööd teha , kui sa teatud nii-öelda arvutisüsteemi ei kasu , et nemad saavad oma joonised panna laua peale ja kontrollida ja kokku lasta ja see joonistamise oskus ei ole enam üldse vajalik või tähendab seda ei ole võimalik enam arendada ja näidata . kas sul on omal alles jooniseid sellest ajast veel , kui need käisid nii-öelda töö juurde ? ei no mina tegelikult oma elus olen teinud ühe ehituse tööjoonised . mina natuke hüppasin . Tähendab , ma olin peale kooli oli kavandaja John B. Parkini juures kaks ja pool aastat . siis ma olin Ameerika firma juures siin büroo juhataja , siis enam laua ääres ei saanud olla . ja siis , kui ma oma tööga hakkasin , siis ma ka olin , minul oli oma kavandamise ülesanne . mina tööjooniseid ei teinud ja need visandid ja need on mul enam-vähem alles , jah . minu arvates sinule joonistamine läheb väga hästi . Ei mitte , ta oleks võib-olla , sellepärast ma ei püüdnud arhitektiks hakata , et ma joonistada oskasin , aga siis oleks võinud paremini teha .
Ja sinu esimene nii-öelda kutseline ehitus, sa oled ütelnud, see kerkis maa alla. No ja see oli, see on praegu seal. See on linnavalitsuse maa-alune garaas, 4000 autokohta on seal. Ma olen siis Ameerika firma juures, nende büroo juhataja 36 inimest. Tähendab, kõik insineerid osakonnad olid ka ja siis tegime. Clevelandist tuli see teadmine ja tarkus, see firma. Mina tegin need arhitektuurilise detailid ja osad, aga see tõesti läks 4 korda. Nüüd öeldakse korrus ja maa alla. Uudi kommel Ants Elken ükskord ütles, et sa oled õnnelik mees, et su esimene töö välja ei paista. Aga siis ma ei tea, et... Kas see oli Frank Lloyd Wright, kes ütles, et arstidel on kerge, nad matavad oma vead, aga arhitektil ei ole muud teha, kui kasvata sinna peale mingisuguseid taimi? Boston Ivy on see hea lahendus. Ja nüüd siis... Ütleme, hüppame natuke edasi. 1960 sa asutasid 2 mehe firma, Tampold ja Wells. Vahepeal oli sul 3 või 2 koolivennaga äri. Ja nii palju kui ma aru saan, siis te töötasite 35 aastat vähemasti ja 1000 töönumbrit oli sellel. Räägi meile mõnest huvitavamast majast või oonest või ehitusest, mis selle perioodi alla kuulub. No jah. Tööga, see on 2 võimalust, tähendab, arhitekt võib olla 1 mehe firma ja täielikult kontrollida oma tööd ise. Probleem on see, et sa ei saa kunagi suuremat tööd kätte ega valmis. Ja see läheb aste astmel, sul on rohkem tööd, rohkem mehi tarvis, rohkem mehi, rohkem tööd tarvis. Ja sellel ei ole lõppu. Ja kui sa teed, meie firma kasvas, 60 meest oli vahepeal ja tollal ma asun, naisarhitekte oli meil 2 ainult meie ojajuksel. Siis meil oli juba Halifaxis ja Montrealis arubürood. See on just nii, et kui sa tööd tagasi ei lükka, sa pead inimesi muretsema ja siis sul on hädaste tarvis tööd. Need kõige suurem nii-öelda nimetamasväärne töögrupp on need üliõpilase elamud. Need on ka tarbeehitused, aga huvitav kombel, et nendega koos tuli, kui me need tegime ülikoolide juurde, tuli ka institutsiooni ja aritandab akadeemilisi lisaehitusi. Halifaxis St. Mary ülikooli juures me piirame terve selle spordiväljanku ümbrused mitme tüüpi ehitustega ja siis, aga loomulikult nii-öelda tarbeehituste juures tekkis ka see probleem, et oleneb, kas sa saad kliendiga sellist vahekorda, et ta sulle annab täieliku lubaduse. Probleem on arhitektuuri juures muidugi tema majanduslik piiratus. Sa lihtsalt ei saa paremat teha, kui selle raha eest saab. Ja see on kunst. Sa teed eelarve piirides selle asja. Kumbel seda on meile nii tuttavad kohta nagu Tartu College. See piir oli $7000 puudi koht. Ja sul lihtsalt ei olnud võimalik rohkem raha kasutada. No kui sa hakkad 1,5 aastat varem pihta ja sa tead, et ta 7000 peale välja tuleb, no kus sa teed? Sa kogu aeg hoiad ja kui siis viimase lõpul on veel natuke üle jäänud, siis sa ilustad, aga muidugi Tartu puhul seal jäi 500 000 puudust. See on teine jõud, see on streikide pärast. Mida meelde tuletada? Kõige toredam asja on minu oma maja ja suvemaja ja Bermudas on, ma tegin H.K. sellele Casey Irvingule tema pensionäri kodu. Need on täpes, aga suures volumes ma ei ütle, et ma midagi... Meie soov oli oma taset ühtlaselt hoida ja mitte mingisuguse pahandusi, nagu praegu pakutakse, keeri
Liibeskindi pool meie Romi õnnetus, mis sinna kahe ehituse vahele tuleb. Niisuguse asja ei tohiks teha vastutustundlikud inimesed. Uvitukombole näiteks, kui me räägime Sydney ooperimajast, sest on nagu haruldane ilus asi seal. Aga temal eelarve oli 9 miljonit dollarit ja lõppes 96 miljonit dollarit. Ja harilikult neist asja vastutustundlikud inimene ei saa teha. Sinu eramaja kodu, praegune kodu, sai ka ütleme tähelepanu osaliseks, sest et üks näitus oli, ma ei tea, mis eesti keeles on, Le Nouveau Monde. Ja. Saadeti Saksama või igale poole seda nii-öelda fotosid ja jooniseid sellest majast näitusele. Ja see oli jälle, elu on lihtsalt juhused ja juhused. Üks arhitektuuri fotograaf juhtus siis seal meie orus neid uusi sünnitusi vaatama ja üks hea päev oli ta minu muru peal ja ikka vaatas, et kas pilti võtta siit ja naa. Siis tuli kutse Pariisi arhitektide ühingu poolt, nad olid oma uue klubimaja valmis saanud, et seal teha üks näitus uue maailma, mis on siis Ameerika mandr, uuest arhitektuurist. Ja Toronto arhitektuuri kriitikuid paluti siis 20 ehitust valida ja nende hulgasid kaks eramut. Ja ma arvan, et see fotograaf oli vist võib-olla üks süüdlane seal, Evans on tema nimi, ta on üks tuntumaid arhitektuuri fotograafi siin linnas. Igal nüüd juhtu nii, et minul üks päev saadeti kiri, et kas ma oleks nii lahke ja lubaks ja ma lubasin ja ma tegin muidugi vastavad paneelid ja näitusmaterjali valmis. Ja see käis Pariisis ja Barcelonas ja Madridis ja siis ta oli siin Airy Galleries oli ta üleval ja väga tore, miks mitte. Maja on ka väga tore. Kõige parem on seal elada, mitte vaatamisest palju ei saa. Ja poeg oli selle aja peal arhitekt ja oli tööde valvaja ja abilene. Ja tema tegi kõik need astmed kaasa maja ehitamisel. See oligi nii öelda tema esimene töö. Siis ta töötas minu büroos, aga siis kui selle valmis saame, siis ma andsin tal tõesti tugevat nõu minda ühte institutsioonilise büroo töönistusse ja nüüd ta on kaugele jõudnud. Ta on väga vastutav vastustusfrika. Kohadamel on projekti arhitektina. Ja ta sündis 55. aastal. Ja, see jäi meil nimetamata. Ja, tüdruk sündis 52, üks aasta enne kooli lõpetamist. Ja. Ja lapselapsed on Andres ja Laine. Anna lapsed on Andres ja Laine ja Andres räägib eesti keelt aksendita. Tooma lapsed on Mikk Elmar ja Eevi. Ma ei tea, kas ma nad oskan eesti keelt rääkima panna, sest nende ema ei ole eesti keelt rääkija. Ma tahtsin küsida juba Rootsi ajal, aga ma küsin nüüd tagant järele ka või ütleme, ma tahtsin küsida, kas sa Rootsis üldse magada ka said, sest sul oli nii palju neid töid ja nii palju käimisi ja koolis olemisi. Kui palju sina üldse öö jooksul magad, kas tohib küsida? Ja mina olen suur magaja. Ma 6 tundi öösel ära. Ei, ma ei ole ennast tööga tapnud. Mina leian, et võib-olla ma olen tööd edasi annud teistele inimestele teha, eriti büroo tööajal. Ma ei püüdnud ennast tappa nii-öelda. Ma pidin palju lendama ja palju käima ja edasi, aga ma vaatasin kogu aeg üle ala. Ma ei lastunud midagi oma majast välja, mis ei olnud üle vaadatud, aga teised inimesed tegid tööd. Nii et ütleme, kui ma küsin, et milline on arhitekti tööpäev,
millal ta hakkab, millal ta lõpeb? 24 tundi on tööpäev, kui teda produktsioon. Arhitekti töö on alati suurtes kogumates ja ta on väga, väga mitmesugune. Tähendab, seal on see mõtteprosess ja siis on see paigale panemine või produktsioon. Dokumentide koostamine, ta on kõigepealt sa pead kavandama ja see on see ajutrust. Teeb oma töö ära. Aga see peab kogu aeg kontrollima, aga see on väga palju nii-öelda käsitööd seal juures, eriti meie ajal, kui joonised tehti käsitsi. Ja sellepärast selle töö saab üle anda inimesele, kes hoolega täidab aega ja paperit. Aga tal iga otsuse juures peab olema see silm või kavandaja, kes teda juhib. Ja sellepärast, kuna on suurte ühikute kaupa, terve ehituste kaupa, tuleb see töö. Ja see probleem on see, mis on segav, on nii, et väga sageli üks töö ei ole lõppenud. Sa pead oma mõtlemisviisi kontsentreeruma uuele projektile. Ja sa pead alati näitama kliendile, et sa oled hirmus huvitatud tema tööst, projektist alati. Ja siis sa jätad need, mis sul nüüd laua peal on, vahel natuke ooletusse ja kui need kauaks jäävad ooleks, siis hakkab südame tunnistus piinama ja siis paned öötunde sinna juurde vaatad, mis teised vahepeal on teinud. Aga see on üks võrdlemise tugev protsess. Huvitav kombel, et meil on kombeks, ma usun, meie ühiskonnal on kombeks hinnata inimese, kes on edasi jõudnud suurte organisatsioonide juures, neid tulevad vitsepresidentid ja nii edasi või vastutaval kohtadel ja nii edasi. Ja eestlased on oma iseloomult vist niisugused. Meil ei ole siin mitte ühtegi teist arhitekti omale nii-öelda kesksuuruse firmaat loonud. Ja see ikkagi võtab üks nii-öelda mingisuguse lisa. Ma ei tea, milleks seda ütelda. Enesedistsipliin. Midagi on. Ma ütlen üks põhjus, et ega ma hästi teiste inimeste juures ei tahtnud tööd teha, sellepärast, et ma ei saanud teha, mis ma ise tahtsin. Ja see on üks põhjus, aga samal ajal ka see pidev vastutus ja tunne. Ja see läheb teatud aja, aga ma oma pojale seda ei soovitan. Ma ütlen, et mine töötad projekti arhitektina, aga ära püüa oma firmat juhtida. Mul on meelega jäetud Tartu kolledži kohta kõik küsimused küsimata. Ma kas teeme seda täna hiljem või teine kord, ma ei tea. Aga ütleme selle jutu ümardamiseks lõpupoole. Ma mõtlen, et mind huvitab väga see, mida sa rääkisid päris ideedest. Sa oled rääkinud seda, et idee, millel ei ole mingisuguseid jalgu või võimalust, see ei lenda kuhugi. Päris idee. Võib-olla sa ise seletad seda, kuidas sa seda kõik oled mõtlenud. See paistab kõige vahe paremini välja siis, kui sa millega toime oled tulnud kudegi moodi ja siis teine mees ütleb, et ma mõtlesin sellest 5 aastat tagasi juba. Ja siis küsid, et kus siis sinu oma on? Ma mäletan, kui ma olin õppetooliga nii-öelda paika saanud, ja seal oli niisugune, et järjest küsti raha juurde ja kui ma siis jälle olin oma 800 000 sinna juurde lubanud, aga mul ei olnud küllalt taha seda kohe Tartu koolitsest välja maksta, siis sai kaubeldud 6 aasta pikenduse peale 10% aastas, see tegi teist 210 000 sinna juurde ja siis tore korporatsioonikaaslane Ralf Viksten ütles, et sa ju raiskad raha, et nii kallist õppetooli oleks mõtet olnud ja see, mis sinnaga sinna oma said siis. Tal ei olnudki. Väga sageli inimesed arvavad, et mina mõtlesin sellest ja mina mõtlesin sellest. Ei ole palju kasu sellest, et ühest asjast tugevalt mõelda, kui ei ole aru saamast, et seal on tagatis või võimalus. Ma isegi Eesti ühiskonda suhtes võiksin nimetada paar või kolm projekti,
see ei olnud absoluutselt mõeldav teostada või püüda teostada. Ja kui mind kutsuti juurde öelda, et meil on idee, aga sina lahenda majandusküsimused ära, siis ma ütlesin, et te hakkate valjast otsast pihta. Ei ole üht teiset ja või kui üht ei ole, siis ei ole kumbagi. Selle puhul, et kõik praktilised küsimused tulevad ka lahendada majanduslikult. Ja kui ei ole absoluutselt, see tugev tahe lihtsalt ei tööta üksinda, seal peab olema lahendus ja selle lahenduse saab võib-olla kokku panna ja väga sageli ideed tekivad siis, kui on lahendus olemas. Koos lahendusega sa töötad ühele tulemusele ja selles on tähendab, mina oma elus näen, et kõik on rida aktsioonid olnud. Nii kui üks on valmis, seal kasvab teine. Just sellepärast, et sul on võimalused olevad seda teha, mitte et seda on tarvis või seda peaks tegema või ma tahaks teha. Kas on seda võimalik teha ja kui sa võimaluse leiad, siis see tekib alles idee, et ahaa, teeme sellega oma lõptulemuse. Lõptulemuse idee tekib võimalusest. Viskame viimase naljases selle kahe ajalehe hüinemise peale. See võimalus oli, see oli võimalik, et majanduslik lõptulemuse lahendus. Me ei tohi pea olema irmul, et mis igames teeme, see jookseb liiva niin kuin nii, et meil ei ole tellijad. Kui meil on ka alalene majanduslik tagatis, siis meie välisajakirjandus jääb püsima. See võib-olla ongi, mis väga sageli puudub seda inimesel, kes tahab töötada 9-5. Ta ei võta omale vaevaks tegelikult kaasa võtta seda elu edasi liikkuvuse vajaduse üle mõelda. Igaüks teeb hea meelega oma tööd, teeb oma tööd hästi, tahab kiita ka selle eest. Aga tegelikult, mis paneb selle rongi käima, on võib-olla vajadus, mis väga harva tuleb esile või mis nõuab isesuguseid mõtlemise viise või õigustusi. Kas sa oled nõus selle jutu või selle väitega, et hea teooria on praktiline? Ta peab olema tasakaalus kõikide selle läbiviimeste vajadusteks. Muidu meil ei, ta jookseb liiva. Eesti ühiskonnast rääkides, kas sa usud, et inimesed on märganud, aru saanud, ja ma lähen ikkagi nüüd Tartu kolledži juurde, kui kavalasti see asi on organiseeritud? Ei ole aru saanud. Inimesed ei tea, et Toronto linnas näiteks või üks Kanadas ei saa ühtegi maja ehitada, kui sul ei ole vastavad kategooria laenu. Inimesed ei tea, et ainult 50-aastane laen võimaldab selle ehituse otsa-otsaga kokku tulla. 25-aastase laenuga meil oleks pidanud olema palju rohkem oma kapitali. Me ei oleks saanud seda laenu 90%-st laenu tagasi maksta 15 või 25 aastaga. Inimesed ei tea seda. Inimesed ei tea seda, et peab olema kindlustavaid kinnine kasumimäär sellel. See, et see laen oli olemas sellel ajal Trudeau poolt lubatud üliõpilasrahutuste vaigistamiseks, on ainuke see võimalus. Seal oli ainult üks 3-4 aastane aken, kus need laenud olid saadavan. Teiseks, meil oli ikkagi tarvis oma kapitali. Ja seal oli, sinna jäi $625,000 arhitektide raha pikaks ajaks, mis teeb selle võrdseks. Ja ma esimest korda elus kannatan seda sõna või kasutan seda sõna. Meie alumisena kord kingiti meie ühiskonnale. Inimesed ei ole sellest aru saanud. Aga see midagi vahet ei tee. Palju vahet ei tee. Aga kui püütakse leida igasuguseid
niisuguse väljenduse, idee alustaja ja kavandaja ja arhitekt ja hing ja läbiviija. Siiski ainukene kõik oskused, kõik juhused ei oleks loonud mitte midagi, kui ei oleks olnud seda altkapitali, mida julges inimene ainult see inimene panna, kus ütles, et kui ma selle asja järele ise vaatan, siis võib-olla selle raha saab tagasi ja võib-olla ei saa tagasi. Ja aga ei olegi praegu kindel, et kõik saab tagasi, aga tegelikult ühiskond kunagi ei mõtle. Seal oli aeg, kus Tartu kolitsile oli 110% laen peal. Niisuguse ehitus ei ole siin linnas teisi. Ja nüüd nimetakse seda majanduslikuks imeks. Majanduslikle imed saab teha, kui sa paned oma raha sinna. Ei küsida eest midagi tükka aega ja see kasvab ja siis sa maksad tagasi. Ja see ongi see skeem, aga seal peab olema usatus, sellepärast, et see isiklik raha, mis läks sinna unikusse, ei olnud tagatud ka, kui meil oleks läinud majanduslikult halvasti, siis esimene hüpoteek oleks selle maja ära võtnud ja ta ei oleks üldsegi mõelnudki selle peale, et altkapital on seal sees eraomand. Sa oled ütelnud, et sinu töö on olnud eraettevõtlikus ühiskonna teenistuses. Nii ta on. Ja sa oled ütelnud ka seda, et ühiskonna kaastöö rõõmude puudus nõudis iseseisvat panust. No kuidas sa rõõmu tunned, kui sa asjast aru ei saa? Ma kujutan, et ühiskond ei olnudki alati nõus ja ei olnudki alati kiitev ja ka abivalmis, vaid sageli pidid üksi väni tegema asju sellepärast, et sul ei olnud küllalt kaaslasi. Ühiskond ei tea, kui palju pahandust ta on teinud. Meil oleks olnud teine niisugune ehitus, kui ühiskond ei oleks mind ära pahandanud. Mul oli maalapi peale pakkumine olemas. See on see, kus Windsor Arm on praegu. Me ei oleks võinud Tallinna kolitse ehitada. Või Kärdla või Kassari või Käina, ükskõik. Aga sellest me räägime veel tulevikus. Ma ei tea, kas see tasub rääkida. Ma olen nüüd häbematuse teinud nüüd, et ühiskonda kritiseerinud, seda harilikult ei tehta. Aga kuidas läheb asi paremaks, kui keegi midagi ei ütle? Mõte, see on huvitav, et meie ühiskonnas on kõik asjad liiga head, mida me teeme. Meil ei ole kriitikat, mitte millekski meie ajaleht tuleb nii ilus. Tähendab, räägib, me laulame, me mängime kõik haruldased. See ei ole tervislik. Me peaks olema ka iseenese töö vastu kriitiliselt. Meie organisatsioonid on tegelikult frondi organisatsioonid. Nende peakoosolekud on väga tähtsad, nad nimetavad nimepidi isegi häälte lugejad. Nad seavad üles midagi, kirjutavad sellest lehest ka, aga tööpäeval ei juhtu midagi. Ainult need, see töö, mida me tööpäeval teeme koosolekute vahel, see on loob töö, see on see, mis jääb järele. Väga paljud meie neilt ühiskondlikud ettevõtmised on ainult ajaviite ettevõtmised. Ja meie peaksime sellest aru saama, et näiteks pagulusühiskond ei ole mitte üks väike linna. Meil on väike linn, meil ei ole seda superstructure, mille varal üks ühiskond elab. Meil on ühiskond, aga mitte kogukonda. Me ei maksa maksusid. Inimene ei anna raha kõikide vajaduste järgi ilma, et tal oleks kohustus teha. Meie taksisüsteem ehitab kogukonna, kus on olemas need vajadused, et meie oleks tunneksime turvaliselt. Pagulusühiskonnas seda ei ole ja sellepärast meie tegemised ja ettevõtmised on kõik ajaviite tegemised. Ja me oleme väga vähe teinud
või väärtusi loonud, millest me elaksime hiljem. Ja huvide kombel ka need mõningad, mis on paika pandud, on majanduslikutes raskustes praegu juba, kuna nad ei olnud kahepoolselt läbi mõeldud ennem. Idee oli vajadus, tekitas idee ja me teeme. Aga et seda niivõrd läbi mõtelda, et see püsivaks jääb. Üks põhjus, et Tartu koolis on üldse olemas, oli see, et mina olin ka akadeemilise kodu loomese või õite EKL-i, Eesti korporatsioonide EKL-i maja idee vajaduse juurde sattusin. Ja ma ütlesin otsa kohe, seal pole mingisugust mõtet meil maja muretseda. Meie ei saa seda majandada, meie ei saa seda igaveseks omale muretseda. Ja sellepärast ma tegin nendele ettepaneku Tartu koolitsi rajamiseks, kus oli lähenatud sellest, et meil on alati olemas sissetulek, et oma vajadusi täita. Kui me ainult vajadusite jaoks hakkame rühkime ja ei näe selleks majanduslikku tasakaalu, siis on mõtet väga raskelt töötada. Me peame selle idee välja kujundama nii, et lahendus on idee algus. Sa oled ütelnud ka seda, et palju Eesti ühiskonna tegevus, tähendab väliseestis, on olnud nagu ringmäng, kus vaadatakse silmad sisse poole. Kui sa nüüd seda analoogiat võtad uue lehe, ütleme nii öelda, raamides, kuidas sa arvad, et uus leht saaks pöörata oma silmad rohkem välja poole? Tegelikult meie leht saab tegelikult ainult välja ulatada, ainult ikka meie oma keele piirkonna või rahvuse piirkonnas ka siis, kui keel enam ei ulata või ei ole küllaldaselt õpetud. Minu soov on alati, on ma väga vaikne olnud siiamaani, sest see on väga ilus, et me saime mõlemad lehed koos tööle, ja ma rohkem ei räägi, sest siis ma hakkaks taga rääkima. See on hea, kui siia ilus välja paistab ja seda on püütud tõeliselt nii teha ja meie organisatsioon töötab väga ladusalt praegu. Koostöö on hea ja kõikide osade jaoks on nii-öelda inimene ja koht, aga me teeme seda sama, me kaks seda sama oleme kukku teinud seda samaks, selleks samaks, mis ta ennem oli. Et meie lugeskonda laiendada, ja see ei ole niivõrd tähtis, kui lugeskonnast laiendada, vaid informatsiooni ja huvi tekitada. Me peame edasi minema, vaatame, mis meie ühiskonnaga juhtud. Meie inimene, meil kasvas teine generatsioon ja nüüd kolmas generatsioon ja need. Kas need inimesed meie tegevusest osa võtavad? Ei. Nad teevad midagi muud. Uvitu kombel, kui meil ei oleks akadeemilise organisatsiooni, siis peale täienduskoolide ja skautide kaidid, nad oleks Kanada klubides. Nüüd meil on vähemalt üks klubiline kokkusaamine osaliselt inimestega, tähendab akadeemilise organisatsioonide kaudu. Aga uvitu kombel ka need inimesed kalduvad, nad laulavad ööpiku kooris ja nad tantsivad rahvatantsus, aga ma vaatan, et näiteks õppetooli loengutel ja seminaadilises gruppides ei ole mitte noored peale kasvanud teine generatsioon. Need inimesed on endised keeleoskajad akadeemistest küsimustest või kultuurialal huvitatud vanemad inimesed. Need elulugruppid ja need asja, seal on väga vähe noori inimesed. Nüüd, kuidas me saaksime siis tuua neid noori sinna juurde. Me peaks hakkama noortest kirjutama, me peaks hakkama kaesaegseid nii-öelda mõtteprogramme avaldama. Vaatame, millega on meie inimesed olnud edukad. Kui me tahame ühte ühiskonda nii-öelda kaas hoida, siis on see vajadus. Aeg on otsas, me oleme lõpetanud seks korraks. No jah, aga me räägime sellest edasi, nii või teisiti. No, jut läks minu süüdatu pikaks ja mul on veel teist nii palju valmistatud. Ah, sa me ei tohtinud rääkida. No nad keeravad mikrofoni kinni, siis võib-olla nad saavad näidata seda osa ikkagi.
Ma võin sulle näidata. Siit on ainult kaks tundi. Ja ma tean. Siin on mu küsimused selle kohta, mis me tegime. Siin on mu küsimused Tartu kolledži kohta. Nii et kunagi ma tahaks seda teise osaga läbi töötada.